Jadi, peukara statement nyang lôn peugah meunoe, ya, ya, bahwasan jih perjuangan Aceh Merdeka nyoe sambung lom. Nyoe ka pasti meusambung. Lagèe lôn peugah nyoe, nyoe sama cit lagèe ranté meutuka. Oke, oke. Kan? Ya. Jadi, nyoe apabila droeneuh hana yakin dengan statement nyang lôn peugah nyoe, ya, jeuet neuhubungi u gampông. Jinoe laju? Jeuet, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan Nasir. Ya, Wan Nasir. Ha, jeuet. Meunoe, meunoe, Wan Nasir, ha. Nyoe rilek meunoe, nyoe, meunoe. Lôn kalon droeneuh ka na lom di Belanda, Pak, ya. Lôn kalon droeneuh na di Swedia, na di Jenewa, na di pat-pat lah nanggroe Eropa nyoe ka na lom Belanda. Ingat lôn thôn leupah pih droeneuh na di Belanda kan? Lôn kalon droeneuh ula ini jak bak internet pih na sit. Jinoe lôn tanyong droeneuh, peue tujuan droeneuh neujak keunoe u Belanda? Terima kasih atas pertanyaan, yang phôn lé pada lôn peutrang, sama-sama ada dulu nyoe kan dengan musim corona. Ya, ya, ya. Di Eropa, mandum nanggroe lagèe nyan. Ya, ya. Jadi, walaupun demikian, bèk sampai corona nyoe membuat geutanyoe vakum dalam segala hal. Ya. Jadi, tanyoe tetap beraktivitas lagèe biasa. Talupakan corona nyan, tapi tetap menjaga diri cit. Ya. Nyang ka pasti. Tujuan lôn jak keunoe u Den Haag, yang pertama lé paléng peutrang, ya, ya, antara Denmark ngon Den Haag nyan keunan hana jiôh. Oh, ya, ya, oke, oke. Sama lagèe tanyoe jak dari Banda Aceh u Medan. Berarti hana payah pakai paspor lôn jak keunoe? Hana payah. Oh, jadi, oke. Lôn jak keunoe, lôn jak rot darat, jadi ngon moto. Ah, oke. Ha. Ya. Jadi tujuan lôn jak keunoe, yang pertama ilèe, geutanyoe peureulèe tapeutrang cit nyang iteupeue lé mandum, pertama bansa droe ilèe nyang na di seluruh nanggroe. Ya, ya. Nah, jadi lôn jak keunoe adalah bagian daripada diplomasi. Ya. Ya, geutanyoe akan tapeugah diplomasi ngon rakan-rakan nyang mantong seunasib ngon geutanyoe. Ya, ya. Papua, Maluku. Ya. Kemudian, peureulèe cit tanyoe peutrang, diplomasi nyoe penting. Oke. Untuk saboh-saboh bansa, baik nyang gohlom merdeka, ya, maupun nyang ka lheueh merdeka. Oh, oke. Ya, mesti lagèe contoh jih, ya, mesti Indonesia. Ya. Nyan ka merdeka awaknyan. Tapi awaknyan peureulèe cit diplomasi, koalisi ngon nanggroe-nanggroe laén. Ya, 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 ya. Tanyoe meunan cit inoe di geutanyoe nyoe Aceh nyoe, nyang gohlom lheueh ngon Indonesia peureulèe cit diplomasi. Ya, ya, ya. Ya, untuk tamita dukungan droe teuh, untuk tapeukong droe teuh. Pertama ilèe di luwa nanggroe. Ya, ya. Jadi, bah tapi hana corona, bah tapi teungoh corona, hana kiban, hana peduli corona peue? Hana saboh halangan, ya. Oke. Hana saboh halangan, ya. Jadi, corona nyan bèk sampai menakutkan geutanyoe. Oke, jadi perjuangan tetap lanjut? Mesti. Oke. Ya. Oke, Teungku Nasir. Jadi, peue jeuet kira-kira menurut droeneuh perjuangan Aceh nyan meunyoe tabandingkan dengan bansa Papua, nyan lagèe meuri geutanyoe agak kureueng bacut? Pendapat droeneuh nyan kiban? Seubeuna jih lagèe nyoe, tapeugah, seubeuna jih tanyoe nyoe tabandingkan Papua ngon Maluku, tanyoe seubeuna jih nomor wan. Oh, ya? Nyoe likot, takalon likot. Ya. Oke, oke. Cuman nyan, nyoe jinoe ka beutôi tanyoe nyan ketinggalan dengan Papua, tapi hana jiôh-jiôh cit. Ya, ya. Ya. Jadi sama-sama geutanyoe teupeue, setelah perjanjian MoU Helsinki, ya, nyoe ditakheun ureueng di nanggroe, ya, nyan kan bali dari konflik. Ya. Dari berarti psikologi jih, ya, ya, ureueng Aceh nyan berarti mungkin dinikmati lah ilèe. Ya, ya. Dinikmati lah ilèe perkara nyan. Tapi peue tateupeue lé geutanyoe, bansa Aceh nyan hana pernah lheueh dan hana pernah, berarti hana pernah, maksud jih, untuk hana geulanjutkan lé perjuangan nyan dalam até bansa Aceh. Nyan mantong na. Jadi na meusambong lah. Meusambong. Ya, ya. Nyan kan pasti na. Nyan hana pernah. Lagèe meusti saboh-saboh nyan peukara Aceh nyan kan peukara udép. Ya, ya. Peukara udép nyan nyang gohlom seuleusoe, Nyan hana sabe meulekat nyan. Nyan meusambong lagèe asoe ngon badan. Bukan man meunyoe jinoe takalon lagèe hana peue ikheun ka 15 thon ureueng Aceh lagèe pasrah nyan kiban peue nyan lagèe kiban maksud jih nyan. Lagèe takalon pasrah mantong ureueng Aceh. Hana pasrah. Oke. Nyan ka pasti hana. Ya. Jadi karena ban teubiet dari konflik, ya, nyan mungkin istirahat ya. Oke. Lagèe lôn peugah meunoe. Ya. Peukara bansa Aceh, ya, nyan peukara udép. Ya. Nyan meulekat lagèe asoe ngon badan. Oke. Ya, jadi lagèe tanyoe tuboh tanyoe. Na cit masa istirahat. Na cit masa bergerak kembali. Muphom, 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 muphom. Ya, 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 ya. Jadi meunyoe jeuet lôn cok simpulan, jadi hana teukeujot jih meunyoe teukeudi lam padub thon ukeue Aceh nyan kira-kira meusambong lom peujuangan biet-biet meusambong lagèe ka? Hana, nyan hana pernah teukeujot. Oke. Tanyoe jeuet takalon sejarah-sejarah nyang ka likot. Ya. Nyan kan le nyan, periode-periode nyang ka lheueh jalani lé ureueng Aceh. Hana pernah teukeujot nyan. Karena nyan memang ka bagian daripada udép bansa Aceh. Oke, oke, oke. Ya, ya, ka muphom, muphom. Ya, jadi soe mantong ukeue nyang beudah. Ya. Nyan tetap na sokongan. Baik. Dan, oke, nyan hana jeuet saboh, oh, teukeujot, oh, nyoe pakon lagèe nyoe. Hana. Ya, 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 ya. Karena nyan bagian udép. Oke. Jadi peukara statement nyang lôn peugah meunoe, ya, ya, bahwasan jih perjuangan Aceh Merdeka nyoe sambung lom. Nyoe ka pasti meusambung. Lagèe lôn peugah nyan, nyoe sama cit lagèe ranté meuputa. Oke, oke. Ya. Ya. Jadinya apabila droeneuh hana yakin dengan statement nyang lôn peugah nyoe, ya, jeuet neuhubungi u gampông. Jinoe laju? Jeuet, silakan. Jeuet neumanyong. Oke. Kiban tanggapan ureueng nyang na di gampông, peukara statement nyang lôn peugah nyoe. Sebagai bukti lah. Sebagai bukti untuk menguatkan. Oke, oke. Bahwasan jih peukara perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana pernah selesai. Oke. Ya, jeuet. Nyoe meusambung antara peue kheun, lagèe asoe ngon kulét. Oke. Jeuet, hana peue, jeuet lôn telepon nyoe? Jeuet. Ya. Jeuet, silakan. Waalaikumsalam. Jadi Teungku Ismail, na deungoe su lôn? Ya, jadi meunoe Teungku Ismail kan? Ilôn neuk tanyong bacut, komen droeneuh, pendapat droeneuh, pakiban watèe neukalon ureueng Aceh nyang di luwa nanggroe ladôm hana peduli lé keu perjuangan Aceh, padahai ureueng nyan awai leupah gara-gara perjuangan Aceh cit. Icok suaka gara-gara politik Aceh cit. Jadi lôn neuk tanyong bak droeneuh, pendapat droeneuh secara kemanusiaan dari sisi humanis, pakiban watèe neuteupeue, watèe neukalon langsong lagèe nyan deungon fakta nyang na, kiban perasaan droeneuh? Uma tu, ulôn sangat sedih, sangat tersentuh hati lôn nyoe lôn deungoe meunan. Ya, ya. Dikarenakan ureueng nyang geujak, dikarenakan na ngon perjuangan. Ya, ya. Ngon darah syuhada, trok keunan ureueng nyang ka na raseuki, kan? Ya, ya. Nyang peubuet perjuangan han geutem, kan? Ya. Sangat that sedih bak peukara nyoe. Dikarenakan ku, di kamoe inoe ni ureueng chik ka meuninggai, mak ka tuha. Ya, ya, ya. Péng hana, perjuangan nyoe ka teuti, ilôn nyan lôn sangat sesali, ya, meunyoe lagèe meunan. Ya, ya. Jadi pun, peue harapan droeneuh kiban? Harapan lôn dak jeuet ureueng nyan nyang di luwa nyan beumeusaboh, ha? Ya. Beugeutem peubuet perjuangan, geubantu perjuangan nyang geukeubah lé wali negara nyang ka lheueh geuwasiet, ha? Ya, ya. Ka lheueh geupeugah prang luwa dalam, di dalam ureueng chik kamoe ka lheueh geupeujuang, ka meuninggai, ka syahid, that jai ureueng meuninggai. Nyang di luwa nyoe nyang geuwasiet lé wali negara prang luwa dalam, nyang di luwa nyan peue geupeubuet deungon geujak ngon darah syuhada. Ya, ya. Sekali dak jeuet ureueng nyan geubantu lah perjuangan dalam segi apapun. Nyan harapan ulôn. Meunyoe ipeugah meunoe, hai, kamoe ka lheueh meuhimbau, tapi ipeugah doa mantong pakiban nyan, ka jeuet neupeubuet, tapi kamoe doa mantong. Kiban pendapat droeneuh, ya? Nyan haba awai, nyan haba ulôn, nyan seubeutôi doa sagai bak kamoe aneuk syuhada. Oke. Aneuk perjuangan nyang hana teupuna, Teungku. Nah, nah. Aha, oke. Dak jeuet ureueng nyoe kan, dak hana geupeubuet, dak hana geujak lé perjuangan. Dibantu lah ngon dana untuk bantu ureueng nyang peubuet perjuangan di luwa nanggroe, walaupun hana geujak droe, dak jeuet geubantu perjuangan nyoe, bèk geujak mantong ngon darah ureueng chik kamoe meunan. Ah, meunan, ya. Aha, ya. Man ladôm kan? Ya. Man kan ladôm geupeugah, nyoe kan demokrasi. Kamoe ureueng nyan jeuet geupeugah, kamoe peubuet hana peubuet kan hak kamoe. Jadi nyang peubuet, peubuet laju, nyang udép kamoe kan demokrasi, nyan hak kamoe, nyan kiban kan? Oh, nyan hana lôn tem, Teungku. Nyang geujak awaknyan kon geubloe tanoh harta geunoe gampông, geujak nyan ngon darah syuhada geujak pre, Teungku. Oh. Nyang nyan baru cocok ukeue nyang geujak keunan ruang ngon geubloe tanoh harta geunoe. Nyan kon ngon tanoh harta geujak, hana wajar geujak keunan. Ya, ya, ya. Oh, okey. Beuna pendapat lôn. Mau tak mau, ureueng nyan wajéb geupeubuet peujuangan. Oh. Maka ladôm ka trauma geuh. Hai geupeugah nyoe ka trauma pakiban nyoe. Kamoe doa mantong, seulaén doa kamoe ka trauma hai bah. Kamoe ka tuha-tuha nyoe kiban, nyoe meunyoe lagèe nyan kiban. Nyan kon tutoe gobnyan, seubeutôi tutoe kamoe nyang di dalam nanggroe nyang seubeutôi trauma. Ureueng chik nyang na lé, jiboh ureueng chik dikeue, jipeurkosa mak dikeue, nyan seubeutôi nyang trauma kamoe bak ureueng nyan. Ureueng nyan memang geukeureuja na, geubaju mangat. Oh, okey. Hana. Ah, ya, ya. Jadi beda lah di luar ngon luar dalam nyoe meunan maksud droeneuh? Beda, beda that, beda that. Seubeutôi nyang doa nyan dari kamoe. Ureueng nyan kon doa nyang peujuangan nyang harôh peubuet, karena geujak ngon darah peujuangan. Oh, okey, jeuet. Jeuet. Ya, ya, sangat lôn harapkan. Okey. Jeuet, Teungku Ismail, terima kasih ateueh watèe droeneuh. Terima kasih rayeuk that. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan Teungku Asnawi, nyang ka lheueh deungoe keudroe neuh. Ya, ya. Narit daripada aneuk nanggroe sekaligus aneuk syuhada. Ya, ya, ya. Nyang hana lé ureueng chik. Okey. Kan? Walaupun bit meunan, nyang uroe nyoe aneuk-aneuk syuhada di nanggroe nyan tateupeue udép susah. Ya, ya. Tapi hana pernah menyerah, kan? Ya, ya. Hana pernah menyerah perkara perjuangan. Tetap komitmen untuk perkara perjuangan. Makanya meusambung lagèe lôn peugah meunoe, perkara perjuangan Aceh Merdeka nyoe lagèe tuboh ngon asoe. Nyan hana jeuet lheueh. Sigohlom Aceh nyoe memang teudong keudroe lagèe nyang ka reutôh thôn likôt. Mak, nyang keu, kan ladôm ureueng kan demokrasi. Nyan kayém that lôn deungoe. Peubuet hana peubuet kan hak maséng-maséng. Nyan kayém that lôn deungoe. Jadi kiban mana? Peukara Aceh Merdeka, nyan peukara nyang meuikat. Okey. Geutanyoe hanjeuet tapeugah lagèe nyan. Meusidroe pun bansa Aceh hanjeuet peuleueh droe dalam peukara nyoe. Okey. Nyoe hanjeuet peuleueh droe. Hanjeuet tapeugah nyoe peukara nyoe, nyoe kan peukara demokrasi. Kon lagèe nyan. Geutanyoe bansa Aceh, tanyoe meutanggong jaweueb. Peukara peujuangan nyang geukeubah lé indatu tanyoe. Jadi, meusidroe pun bansa Aceh hanjeuet peuleueh jaroe peukara nyoe. Okey. Ya. Meunan cit, lagèe meunoe aneuk syuhada nyan kirém peusan keu bansa Aceh nyang na i luwa nanggroe. Nyang ka geujak keunoe ngon ie mata darah nyawöng syuhada. Dan tiket nyang geujak nyoe keunoe nyoe hana soe bayeue, walaupun ureueng nyoe geupeusapat harta seuleu-leu mungken. Ya, ya. Tiket nyoe hana pernah geubayeue nyoe. Okey. Ureueng apa je peugah, hana geubayeue. Tapi untuk tabayeue tiket tanyoe ureueng nyan jak keunoe u luwa nanggroe, nyang keu talanjutkan kembali perjuangan-perjuangan syuhada nyang ka lheueh keubah. Okey. Nyang keu nyan tiket nyang jeuet tabayeue. Nyang ngon péng hai tabayeue, ngon harta hai tabayeue nyan. Ya, jeuet. Okey, Teungku Nasir, nyoe su-eu nyoe nakeuh lôn teurimong dari rakan-rakan dan kami lôn deungoe. Watèe lôn ka awaknyan peugah, nakeuh peujuangan nyoe ka meugantoe padum goe generasi, meunan cit ka meupadum ploh thôn. Kira-kira meunurot droeneuh, peu kheueh ék, peue ikheun, optimis? Kiban pendapat droeneuh? Jadi, nyang peureulèe lé lôn uraikan, dalam perjuangan nyoe kan, geutanyoe na jatuh, na bangun. Ya. Ha. Jadi, ketika tanyoe rhot, nyang peunteng that geutanyoe bèk tuwoe tabeudôh keulayi. Ya, ya. Jadi, nyata kalon nyan, perjalanan politik perjuangan Aceh Merdeka, ya, nyoe bèk salah, sang karab 40 thôn leubeh. Ya. Ha, jadi dalam dekade, dalam 40 thôn leubeh nyan, ya, tanyoe memang le peurakheun, mengalami rubah lé, Rhot lé, beudôh lé, rhot beudôh lé. Nyan ka lôn peugah, nyan hal dalam lumrah dalam saboh-saboh perjuangan. Rhot beudôh nyan biasa nyan. Yang penting setelah tanyoe rhot bèk tuwoe tabeudôh keulayi. Nyoe lagèe uroe nyoe. Setelah MoU Helsinki, nyoe perjuangan geutanyoe istilah jih kiban kan ka rhot. Ya. Rhot, padahai sigohlom-sigohlom jih nyan, perjuangan Aceh Merdeka nyan kan ka mendapat panggung politik di dunia internasional. Ya, ya, ya. Nyan ka mendapatkan panggung kan. Ya. Tapi setelah MoU Helsinki nyan rhot geutanyoe. Oke. Tapi geutanyoe hanjeuet sagai berputus asa. Ya, ya, oke. Tanyoe harus tabeudôh keulayi. Dan uroe nyoe, nyoe ka terbukti. Ya, ya. Setelah MoU ka meubeudôh keulayi, lagèe lôn peugah meunoe, perjuangan Aceh Merdeka nyoe adalah lagèe ranté meubuta, meusambông, meusambông. Oh, ya, ya. Dan nyang penting that, peue mantong nyang geutanyoe peubuet, ya, tanyoe harus optimis. Optimis. Lôn sebagai generasi, ya, perjuangan Aceh Merdeka, ya, peue nyang lôn peubuet nyoe optimis. Optimis pun nilai dari droe-droe lôn. Seleubeh jih nyan, bak taharap bak bansa Aceh keudroe. Ya, oh, benar. Ya, kemudian dalam perjuangan nyoe cit, tanyoe ka pasti diiringi dengan doa cit kan? Ya. Tanyoe bermohon cit bak Allah, semoga perjuangan Aceh Merdeka nyoe, ya, beujroh, beutroh lagèe ban hajat. Ya, ya, ya. Karena peue tapeugah, cita-cita daripada perjuangan Aceh Merdeka nyoe adalah peuseulamat bangsa dunia dan akhirat. Ya. Jadi, saboh perjuangan yang paling göt, yang paling jroh, dan yang paling suci. Oh, oke. Dan generasi nyoe harus teupeue. Oke. Jadi, bah tapi na ureueng putus asa, kesimpulan jih tetap jalan terus lah. Musti. Oke. Musti jalan terus. Jeuet. Jeuet. Terima kasih. Saban-saban.